Ini aku lanjutin ya guys, soalnya tadi itu short ya. Nah ini tuh sebenarnya di sini. Aduh, biar guys nyangkut. Nah, tuh tempat tidurnya. Nah, ini kakaknya ya. Jadi, aduh. Kakaknya di sini. Tuh. Bentar guys, aku masukin dulu guys, susah guys. Nah udah. Jadi aku ngerawat baik guys. Terus aku mau bikinin dia susu ya. Belum penuh ya. Nah, udah jadi, ini udah ada isinya. Mari kita kasih ke ini. Soalnya Mami itu suka banget sama susu ya. Nah, ini mainannya. Ntar guys. Nah, terus ini bonekanya. Terus guys, susah. Nah, gini. Nah, terus tuh dia tuh juga guys, bener apa ya namanya? Ada tempat ini juga, namanya tempat bayi guys. Ya sih, tempat anak kecil gitu. Dia SD kelas 2 ya. Ini kakaknya kelas 4 ya. Nah, kalau enggak tuh dia tuh duduk di sini. Bentar guys. Bentar guys. Bentar guys. Susah. Nah, aduh. Nah, ini nih. Duh, bentar guys. Lama-lama kemudian ini nih. Dadah. Tuh. Abangnya masih tidur. Udah guys. Bye.